Les entreprises tunisiennes et turques se sont récemment unies pour relever ensemble les défis du marché africain. Cette collaboration stratégique vise à tirer parti des forces complémentaires des deux pays pour maximiser les opportunités d'affaires sur le continent africain. Özellikle ticaret ve sanayi zemininde geliştirmek, hem buraya yatırım taşımak, hem ilişkileri artırmak ve elbette kültür, elbette sanat, elbette eğitim, hepsinin ehemmiyeti farklı. Ama sürgüt ilişkileri köklü bir şekilde daim kılan en önemli şeyin de ekonomi olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla iş forumunun İstanbul'da yeni bitti. Ama bir başka minik iş forumunu işte burada gördüğünüz gibi gerçekleştirdik. Ay sonunda Sayın Bakanımız Ömer Bolat'ı burada ağırlayacağız. Belki sürpriz yeni bakanlarımızdan bazıları da buraya gelme ihtimalleri de olabilir. La Tunisie, avec son positionnement géographique avantageux et ses liens historiques avec de nombreux pays africains, possède une connaissance approfondie des marchés locaux. De plus, les entreprises tunisiennes ont une expertise reconnue dans plusieurs secteurs clés tels que l'agriculture, les technologies de l'information et de la communication, TIC, et les services financiers. Şimdiki amacımız ticareti yatırımlarla desteklemek. Hem Türkiye açısından hem de Tunus'a yapılacak yatırımlar açısından iki ülkenin bakanları ve hükümetleri olarak özel sektördeki iş insanlarını yatırımlara teşvik etmek gayreti içindeyiz. Bu amaçla son 3 hafta içinde önce İstanbul'da, sonra bugün Tunus'ta iş insanlarının katıldığı yatırım forumunu gerçekleştirdik. Son derece verimli, başarılı görüşmeler yapıldı ve inşallah yarından itibaren tekstil alanında önemli, çok büyük bir Türk yatırımcısı. De leur côté, les entreprises turques bénéficient d'une expérience solide en matière de commerce international et d'une présence croissante en Afrique. Les entreprises turques sont également réputées pour leur savoir-faire dans les secteurs de la construction, des infrastructures et de l'industrie manufacturière. Türk Hava Yolları ülkemizin bayrak taşıyıcısı, aynı zamanda en önemli markaların başında geliyor ve gururla bizi temsil ediyor. Dünyanın neresine gidersek gidelim, uluslararası uçuşlarda Türkiye'ye geliş için değil, birçok connection için Türk Hava Yolları'nı tercih eden milyonlarca kullanıcı var. En collaborant, les entreprises des deux pays peuvent combiner leurs ressources et leur expertise pour surmonter les obstacles et maximiser les opportunités sur le marché africain. Bugün Çelik İhracatçıları Birliği'mizle 24 firmamızın temsilcileriyle birlikte Tunus'tayız. Sektörel ticaret heyeti vesilesiyle. Biz bu tür organizasyonları muhtelif ülkelere gerçekleştiriyoruz. Tunus bizim için hem Afrika bölgesinde bulunduğu stratejik konum, hem iki ülke arasındaki mazideki köklü derin ilişkiler vesilesiyle önemli bir ülke. Bu coğrafyada bütün firmalarımızın Afrika coğrafyasına. Cette alliance stratégique pourrait inclure des initiatives conjointes telles que des projets de co-investissement, des partenariats pour des projets d'infrastructure, et des programmes de développement des capacités pour les petites et moyennes entreprises, PME, locales. يعني عندنا une fonderie تخدم tout ce qui est produit de vente. On veut développer notre activité dans le domaine des aciers. Donc, la principale participation تاعنا هوني هو on cherche un partenaire turc avec lequel on peut opérer, on peut réaliser, investir dans le domaine des aciers. Cette union prometteuse entre les entreprises tunisiennes et turques est susceptible de créer de nouvelles opportunités économiques et de renforcer les relations commerciales entre la Tunisie, la Turquie et les pays africains.